Mar doc'h ganet ur bleadaou poarugent, dek ha poarugent, e tigasei ur sonenn-se soñj deoc'h sur ha netche marsen. Ya, générique troioù-kaer Tintin an hini. Komprenet peus mat, Tintin e brezhoneg vo da welet ar Breweb avec un distro-skol. Adkavet avanturioù ur razetennour brudet Jetiji Milou, ur rapiten ad hoc pe roar, ur relenour klaskatao, ba istoerioù el teñzor Rakameru pe sigalennoù ur pharaon. Peadra da gas ur sell nevez àr un dresadenn vev hag ho pugaleaj, ha meum bugaleaj peurpet, ha da lakaat ho pugale da ober anaoudegezh jeti. Skignet vo ur rann nevez bep gwener ar Breweb. Gra buan, Milou, gortozit omp gant an daou vras. Mes troioù-kaer Tintin ne teu davet ur re bihan-bihan. Setu perak e vo skignet un dresadenn vev arall brudet eo aveit ur vugale adal tri blez. Un azen tro-tro, tro-touch pe trotik aveit ur stumm brezhonek. Tro-touch zo un azeneg moutech gara e familh hag e vourra c'hoari get e vignoned. Triwec'h an ha tri-ugent vo d'un holl get div rann skignet bep sizhun. Distro-skol mat deoc'h ar Brezhoweb. Mat eo Nanarzh, hirio vo c'hoariet ti bihan. Fardet vo soubenn evit Nanarzh, evit Trotig, evit Tadig hag evit Mammig.